Ini tarik kripli arkoya ceklu suhini rank parapo nilitum EPHLC Amren constituency kaparlu pada Kongjangre polling station along kecengsi ke nangtum kerangke abutung dapat panta curulo tema nilitum nang kipapen nangtum kerang apot nasi non nilitum kecengsi bangke nang tumakan kacipacini nasonang deng sinampo kecengsi nili mitang kacipacini po nilimen birsing terang nili hamren konstituensi along vice president al pusik lembo lapen dak biasa long tami advisor al hisapel si lembo lapen laku alang li bangke alang li mena bangke rajas rompi alang li Kongjangre biasa long presiden lo EPHLC kan tua alang li men bangke konsinterong alang li ke secretary dadak Kongjangre biasa long EPHLC secretary lo tua alang li men bangke jensing be alang li bangke advisor lapen hupu adara bangke assistant secretary lo biasa long alang li men bangke Bharat Timu lapen tua alang li bangke Ronghang Sahu Rupsing Ronghang alang li ke vice president Kongjangre EPHLC lapen walang li bangke Dhonsing Inghi alang li ke Kongjangre biasa long advisor lo lapen walang li bangke yuda president madak Mohendro B alang li men alang li ke Kongjangre biasa long EPHLC yuda president lo lasi non nang li tumalong nilitum nangacok panangkop alamat he bangke ke damtang tarik sirket arni ladak Kongjangre polling station along BJP atum mass joining program along ahok he pen alang litum EPHLC pan anong kejo putak si nilitum nang litum pan jokha pen kan benglong rada pan pacini nang koklo athema nilitum Kongjangre EPHLC atum ke damtang MP hut sitambe me sempen nilitum haipon lo tak chok sikep so se pen nilitum ke haipon do lapen nilitum EPHLC amunit atum BJP along join dun de pen lapen amethang atum BJP hijan angbong dap matelatum blacklist buka cibi amunit atum aku kace join dun pen alang tum EPHLC pan anong kejo bangke nilitum pen ke proyek tum te lapen denging tum te lapen karbiang long arra atum phanta lapang ke proy nang ne tin nang ne manghunang ne usi pini apresmet pen atum phan pachini thule thodlo la non ke damtang tarik sirkep army EPHLC pen BJP ke mars dun lapen Kongjangre ke EPHLC ke atia ya tavelo Kongjangre ke EPHLC abipin lo kwalam ke ahok kali nilitum ladak Kongjangre apiasa long ke EPHLC pen ke inutta dunde muthe hala BJP tu mangbong si patahini ke thom pache pa join la sona kam si ke claim la pot si nang tung karbiang long adang arat setami manghunang ne nilitum Kongjangre ke dovek aku mitir tu pen si nang tu pan pachini lo la pen ke bang jilang setami nangli tu pan nilitum thirkip pen matening theklong pen nang tu pan pachini thulo Kongjangre pias lo ma ke EPHLC hai thu jilak na kan hai vek ko ke dam tang koson si ke hai ma khala so teng si mane hai thu po ke bang jilang en meli la pen emisi ru sitami la si komani atum kamang hundu kok ta hai EPHLC abedat lo ma EPHLC atum pipolo do clip BJP ahok chenam si ki dun thu thei lo ma ku kamatha kamang ram la son ta do tok ta hai sitami la ke kapachobai rad apan kapamanghu laso at Kongjangre to mon pen along kaprek sitami kachaparo ka iji ke ponji po bangke la bangke BJP tum ta claim ne la pen kambiang long rat ta la bangke manhunan ne EPHLC pen ke la ke inutta ke don bangabe mothe BJP tum amethang hiana masi joining amunit abi ong sila tum BJP hiana masi patahini thom tu pachiko kam se claim chok lalo lapen nona bangke presiden de papening ji thuna alang li kupine ki puyi to nili ini tarik li apa yang siklo ini tanda press meet kami nang kop pada nang tembang tharangke bang nang chupanang kop alam thike lapuelo
kedang tang tarik set BJP tum dak pangyangre pathua plamalong mass joining bilo labang so mass joining ki bialong alang itum ketan tap angkur gawelam made IPHRC ke dak atia at amelo busi alang itum kaniye bos kami itum BJP pen bangke thai itum IPHRC pen bangke itum inut tayon nge alang itum mo alang li kison thak thak si BJP heyang si alang itum patah ini ke thom joining ke dam tang da joining non da joining alang itum ni pham phuna chikor sesat mane ni tum phutu kachiku patah ke ong BJP putu bitum bikri jam pru jam pru pusi alang itum ni phana phuna chikori lasi lason angkur kawelam ke kar ganglong arat tamang hudunang ne ilitum phongyang ria rat dia delo khamren kompetensia rat dia delo litum district thom akar biarak inglong asoras tame labang solam ke kroidunang ne bisas unang ne lasolam ta angkur kawelam ke tham tabalam ke tham tap hekti galam lasi ilitum dak phongyang re IPHRC komiti ben ga ilitum lasolam kaningje lasolam kapacit hang bangan ilitum condemn itu mah IPHRC team henge lasi lason alam kan ini dem ni abang sini anupin apas ta chuningri lapen eson morsing tim sar alang ni kiputu phongyang regen ni helo nang hol nai alang ni kipu ko son si tum phongyang re phana ka holo labang alang ni cuma hapamini aphima alang ni tum dak phongyang re lo PHE hem high SBC din hutan ni tum dak itu lang ni tum non lang jolong ma lang dia lang sini tum juna aku do thulang phongyang re long sub center mitigar do phongyang re sarfa nai hon plute kupi posi non pinyani sub center mitigar ti theng ngala dalo laba morsing timung ta cuma thapamini phongyang re ra phani hon plute inut bahani phan kelang wong pulek chokam ni rat phan da lang ni lasi lahai lam kan ye tap banga morsing timung sar stabe namita lamboy chipi ni kunapsi tumhan kang hon ma council I scheme dak na gil roke open state sibelang morsing timung sarnagi pige alang ni jupinda ali kan nesinagi pipu ali nangi piga lai gali babdu da chini rong sor chini le ta hai sisa minili tumana chini laga UPDS peace record lamdong chita po alang li inghon do pota hamran competency amune fan contract pinoi alang li pipe kipi ya le alang li thanga su po phasi contract chipi latong phongyang re rat ba hamran competency rat thang kang hol ma la so lam da alang li lamon chipi tha la sini bilang ke inton prong kalong to Sige, chicken tayo ni silek pen top churolo ke jengsi ke la press meet media mi tu hitung mantap nili suri kardong pilo nang kum dak kilang pot kasini tu no bangsu ka phanan ko alam thegela pu helo momili krangjong alam tin ke thantang asom thak thaksi nili ka ki pudunji bangalaro asi ahopet ke damtan terus seket la masuk mas joining la BJP tum ke bipon adi malong ni tu makan la IPHRC ke phongyang reo apia sangkang ro ke indut tawelo pura bangsa dino si ini ka daman ko la bangsa dino indut tawelo portante shutu pinia ni da ka setong presiden secretary penjengo la bangsa bidi sar ka du ka dak kum ka bacin teng le ko te la hai tum dun edoma po bangsi ni ke jesi punan ko la si la bangsa alam ke awelo portante la dak si ka chubai ke klandang usi di makalo la si la bangsa ka chubai me brainwar pan ka chubai bang ke income melo bang milih dengan kipuji bang nasi ahok alam ahok thano katan kacu bayalam kelam uthal sekali nasi la asamis to salam kepu misa ko tha theng suti pu kacu bay ke aji dingi daji nasi kacu bay bang ington melo nasi ahok lo mahajong ni lipran presiden men thano la bangso phongyang re long ta ko ansi ka develop ma ka develop de ma ge tum che thebong phongyang re hawara ta nasi lang nang pisita yang tumhan ini the party ke khason hathasi yang tum da phong yure phanta lang nang ki pigil long chor sinan pichor lo long chor ke dorab lo sta nang nam long lo potang te da develop ulo ma posini ka pudan nang ko asi ahok pe bang la potang te la da ade malong ini bahin kan ki pi tere jo ching thur ulo la kan rap ulo ko bang ke kan ge ngi ko bang ni pi bata em sar phanta alang ni phanta mane alang ni padep loi potang te rat phan pe long sar bang si ka develop ko si tu ngam thek ji asi ini